Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj sprawdzam, czy się nagrywa, a nie widać ręki, sprawdzam, czy się nagrywa. Dzisiaj chciałem Wam odpowiedzieć na pytanie, czy karp ma zęby. I co o tym myślicie? Tak, oczywiście karpie mają zęby. Karpie, ale i płotki mają zęby, boleń ma zęby, amur ma zęby. Tego dużo wędkarzy tego nie wie, ale w dzisiejszym odcinku spróbuję Wam przybliżyć, przybliżę Wam i pokażę Wam, że zęby posiadają ryby karpiowate i nie tylko posiadają zęby. Zapraszam na odcinek. Przechodzimy do studia. Witam, jesteśmy już w studio, w cudzysłowie studio, zobaczcie. Tak, karp ma zęby. Są to zęby gardłowe umiejscowione w gardle, które służą do rozcierania pokarmu. Te zęby nie są widoczne wewnątrz jamy ustnej, ponieważ ukryte są pod przełykiem. Tutaj Wam pokażę, w którym miejscu właśnie ukryte są te zęby pod przełykiem. Czekajcie. O, tutaj możecie zobaczyć na tym obrazku, dobrze u Was tam widać. Ukryte zęby są tutaj. Tutaj jest przełyk ryby, tutaj jest głowa ryby, to jest od spodu pokazane. I tutaj jest przełyk ryby. A tutaj obok możecie sobie zobaczyć fotkę, to są zęby gardłowe amura białego. Dobra, przechodzimy teraz do tematu. Tak, karp ma zęby. Ryby karpiowate mają zęby gardłowe. I nie tylko karpiowate ryby mają zęby gardłowe. Dzisiaj mówimy tylko o rybach karpiowatych i przyjrzymy się tym zębom gardłowym. Jak już wiecie, one są umiejscowione w gardle, służą do rozcierania pokarmu. Zobaczymy, co mówi Wikipedia. Zęby gardłowe, zęby gardzielowe występują w gardzieli niektórych ryb. Twarde, kostne twory na ostatnim, piątym łuku skrzelowym. Tak, tutaj są te zęby, to będziecie widzieli, ja Wam za chwileczkę zresztą pokażę. Służą do rozgniatania pokarmu, a następnie przesuwania w stronę przełyku. Ja pracowałem na stawach i na przykład sypałem rybą kukurydzę, taką wiecie, jak to wilczy kieł, czy jak to się nazywa, twarda, sucha kukurydza. Ja tą kukurydzę sypałem do wody, ryby oczywiście ją pobierały, robiłem badania, przecinałem rybę, sprawdzałem i nigdy nie znalazłem całego ziarna kukurydzy, czy na przykład zboża. Nigdy nie znalazłem całego zboża w przewodzie pokarmowym ryby. Zawsze to zboże było przetarte na taką papkę i ta papka znajdowała się w przewodzie pokarmowym. Dajmy na to karpia, amura, te ryby, które hodowałem. Teraz cenna rada dla wędkarzy. Pamiętajcie, karp ma mocne te zęby gardłowe. Zęby gardłowe karpia wyglądają następująco. Zobaczcie. Tutaj widzicie na powiększeniu zęby gardłowe karpia i na tym się oprzemy. One wyglądają dosłownie jak żarna. Tutaj widzicie, że to jest 3:1, czyli ma jeden rząd potrójnych zębów i jeden rząd pojedynczy. To wygląda jak żarna i po prostu tymi żarnami karp uciera, ściera wasze kulki zanętowe. I teraz popatrzcie, jaka jest zależność. Karp, w ogóle, nie tylko karp, ale dostępność pokarmowa, jeżeli jest duża dostępność pokarmowa, a wasze kulki zanętowe będą zbyt twarde, karp je pobierze, ale jak będą zbyt twarde i obojętnie jaki smak tam nie dacie, on po prostu wypluje. Wypluje te kulki. I on się nauczy, ryba nie myśli, ale swoje wie i on się nauczy, że na przykład brązowe o tym zapachu on nie będzie brał, bo są za twarde. Dlatego musicie robić takie kulki, które może nie to, że z łatwością możecie
zgnieść, ale takie, które na przykład przy mocniejszym zgnieceniu pękają. Jak zrobicie za twarde, karpie będą wypluwały i nie będą pobierały waszych idealnie zrobionych kulek. I teraz zobaczcie, co można wyczytać z takich zębów. Wróćmy jeszcze na chwilę tutaj. No i w zależności od gatunku ryby mogą być różnorako zakończone, mogą być szpiczaste, pierzowate, mogą być u karpia akurat to są takie miażdżące, żarnowate. Pamiętajcie, że na przykład szczupak, okoń, pstrąg, łosoś też mają zęby gardłowe, ale o tym możemy sobie powiedzieć w następnym odcinku. Tu Wam pokażę jeszcze właśnie rodzaje zębów. Pierwszy mamy A. A wiecie skąd się te zęby tutaj jest napisane? Skąd się te zęby wzięły? Słuchajcie. Przykład diagnostycznych kości wybranych gatunków ryb w znalezionych, w zwróconych wypluwkach kormorana czarnego. Widzicie? Ktoś zrobił sobie na podstawie tego, no bo kormoran zębów niestety nie strawi, bo to jest szkliwo takie jak u nas, tak? U człowieka występuje. Także kormoran tego nie strawi, on to raczej wypluje, a nie wykupa, bo to by było coś strasznego, nie? Dobra, nie przedłużamy, jedziemy. Numer A chciałem powiedzieć. To są zęby gardłowe amura białego. No i tu w zależności od wielkości ryby, tak? Tutaj mamy w zależności od wielkości ryby. A, amur biały. B, kleń. Tak wyglądają, widzicie, one są takie lekko szpiczaste. Kleń żywi się owadami, jakimiś małymi rybkami i on musi te zęby mieć bardziej ostre, takie wiecie, do rozszarpywania mięsa, tak? C, jaś. Jaś ma podobne do klenia, bo odżywiają się podobnie. D, zgadnijcie, co to jest D? Już Wam to pokazywałem. Oczywiście D to są zęby karpia. Płoć. To są zęby płoci, tak wyglądają zęby płoci. Oczywiście też wielkościami. Są F, nos. Oczywiście żartuję. Chondrostomonousus, czyli świnka. To są świnki. F to są świnki. Wiecie świnki, nie? No i tutaj mamy G, to są szczupaka. No oczywiście to są gardłowe zęby szczupaka, a nie zęby trzonowce, znaczy trzonowe, no te paszczowe, nie? H, sandacz, zander i to mamy okonia europejskiego, czyli naszego pospolitego okonka. Także pokazałem Wam trochę tych zęboli. Teraz co możemy odczytać z zębów gardłowych? Już zaraz Wam pokażę. Tutaj troszeczkę tak, żebyście mieli pogląd, o czym mówimy. Myślę, że widać dokładnie. Tutaj mamy z zębów gardłowych możemy odczytać kilka ważnych informacji dotyczących diety i sposobu życia ryby, tak? Położone w gardle pełnią funkcję gryzienia i miażdżenia pokarmu albo takiego, wiecie, rozszarpywania, rozcinania, tak jak właśnie miejsce mają to u szczupaka, czy u klenia, czy u jazia, one są takie, wiecie, że zachodzą na siebie i tną, takie lekkie, no takie jak nożyki, jak takie gilotynki, ping. No i zależnie od łapania zdobyczy, także karp jest roślinożercą w przeważającej części, oczywiście żywi się i też skorupiakami i innymi ślimasami. Wiecie, że ślimaki to są skorupiaki? Oczywiście nie, to są mięczaki. Tylko mają skorupkę. Ludzie myślą, że jak ma skorupkę, to jest skorupiak. W
każdym bądź razie te zęby miażdżą dosyć twarde, potrafią zmiażdżyć jedzonko, no i oczywiście wasze kulki zanętowe też sobie miażdżą. Co możemy zrobić? Rozmieszczenie jest ściśle związane z tym, co ryba je. Na przykład ryby żywią się mięczakami, mają szpiczaste, ułatwiają miażdżenie skorup. Ryby, które polują na inne ryby i stawonogi, mają zęby o kształtach dostosowanych do trybu życia, to właśnie o tym mówiłem. Sposób łapania zdobyczy, czyli szczupaki, okonie, one mają też takie bardziej szpiczaste, że jak do gardła się dostanie, no to już ta rybka się nie wydostanie. No i teraz co można znaleźć? Jakie funkcje to już wiemy, czy posiadają, tak, i teraz powiem wam, że tutaj zobaczcie. To jest na zębach, jeżeli na przykład byśmy je przeszlifowali, to jest coś takiego, jak możemy poznać, możemy sobie odczytać wiek ryby. Tutaj widzicie, są takie jakby słoje. Jeżeli byśmy to dobrze spiłowali, to by nam ładnie odznaczyły się. Ja już bardziej nie przybliżę, bo będziecie mieli rozmyty obraz, tak czy inaczej. Tu widzicie takie słoje, no nie? I teraz takie słoje przyrostu. Ile lat ma ryba? Jeden taki słój to jest 1 rok. Ta ryba ma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lat. Licząc po tych, ten karpik miał około lat 8. No i teraz oczywiście, jeżeli są węższe, to są słabsze sezony, czyli mniej pożywienia. Jeżeli są grubsze, te słoje, to są dobre sezony i dobrze karp w nich się odżywią. Także odpowiedź brzmi tak. Karpie mają zęby. Są to zęby gardłowe. Możemy zrobić następny odcinek o zębach gardłowych, na przykład łososia. Bardzo ciężko znaleźć w necie są zęby gardłowe drapieżników, ale możemy taki odcinek sobie zrobić. W każdym bądź razie łososiowate i drapieżniki też posiadają zęby gardłowe. W zależności od pozyskiwania pożywienia te zęby są ukształtowane w odpowiednie formy. To na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych filmikach. Pamiętajcie, ryba nie myśli, ale swoje wie. Trzymajcie się ciepło. Hej.